Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2. Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi gaˬ la htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ lo tiˉ hpaw chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ cawˬ haˉ mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ yaꞈ la leh, yawˇ hui mui taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ ha hk'a shuˍ shuˍ, ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha tehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pehˬ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ la leh, Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ la leh, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ shu yaw laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, yawˇ hui ka keh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui anˇ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Nyi loˬ, tawˇ yaw chehˇ ve chaw chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ chaw maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ paw la kuiˬ mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e le? Ngaˬ hui Paˍtiˆ chaw, Meˍdiˆ chaw, Eˇlaˍ chaw, Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Yuˇdaꞈ leh Kaˍpaˍdawˇkiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Poˍtuˆ leh Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Hpuˍgiˆ leh Paˍpuˇliˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ leh Kuˇreˍneˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liˍbuˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Roˉmaꞈ venˇ lo laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, Kaˍreˍteˍ chaw leh Aˍraˆ chaw, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn shu yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve leh naˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na nyi daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aiˉ leh k'oˆ ve, Yawˇ hui lehˬ aˬ peˇ mui g'uiˬ awˬ suhˉ dawˬ bvuhˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Peˍtruˆ lehˬ tcuh yaˇ 11 g'aˇ hui geh huˉ taˍ leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, chaw chi ma ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chaw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ lawn chi htaꞈ shiˍ-oꞈ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ lehˬ mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ ceh tiˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, tcuh hkaˍ paˍ Yawˇlaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ, zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ leh, yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ. Awˬ na hpawˇ mvuhˇ naw ma lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ aˬ miˍ leh mvuhˇ hk'awˇ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi maˇ gaˬ shiˍ htaˇ, mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ hpehꞈ la leh, ha pa htawˇ awˬ suhˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ peu leh kuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇlaˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na-oˆ. Nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ uiˍ ve teˇ hpaˍ, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ leh dawˇ cheˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hpehˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpui baˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ hpeh taˍ maˇ g'a. Yawˇ awˬ lawn Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve nyi ma ha lehˬ leh ngaˬ ve mawꞈ k'aw ha lehˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ to dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve co ha htaꞈ suh mvuhˇ suh miˬ lo baˬ taˉ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuiˉ k'ai luˬ k'ai tuˬ nawˬ maˇ hpehꞈ piˇ. Co ha teꞈ ve yaꞈ k'aw nawˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ ha lehˬ ve biˇ la tuˬ nawˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ suh leh, shu yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh ngaˬ hui geh cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui tcuh tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te leh hkanˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn yawˇ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ leh, Hkriꞈ htaꞈ suh mvuhˇ suh miˬ lo maˇ baˬ taˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ to htawˇ kuiˉ ve luˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ lawn chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo yawˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Awˬ pa k'oˆ taˍ ve hk'e, Awˬ pa geh yawˇ g'a ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e, Awˬ ha hpu htaꞈ yawˇ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve hkui sheh awˬ hawˉ lo ngaˬ taˍ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ ve laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ-oˆ tehꞈ, Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-oꞈ. Nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ kaꞈ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ tehꞈ, Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ heuˆ jaˇ leh, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? tehꞈ, Peˍtruˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi lehˬ, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ maˇ maˇ yaw ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Nyi ma k'awꞈ ve chaw chi teˇ co awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ te-o tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui lehˬ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw aˬ laˬ hk'e 3000 g'aˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve, jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le kawˆ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, anˇ tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ maˇ te tawˆ la ve yoˬ. Hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ te moˍ tiˉ te leh, mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ hui teˇ geh bon yehˬ lonˉ lo taˆ-e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh, ha lehˬ ha k'a nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ geh caˇ tuˬ caˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ chehˇ ve yoˬ.